Oh non. Ok, ça va. Ny raha zegny manjary atao na koa hoe azo atao zegny ary fanitsaboako zegny izy ty zegny. Izy koa zegny anao fa mahatsaro reraka zegny maregny kiva amin'ny fiaina na hoe anao niasa zegny maregny reraka ty zegny misy conseil aroe zegny amiagnanao zegny ino zegny tokony tsaboinao mba atonganao io misy raiky zegny. Voalohany zegny araka ilay fahazaviako zegny ny méditation. Mitantananao ino mariny méditation ty. Ny méditation zegny izy io mot anglais ary mot français. Io zegny dikany amin'ny teny anglais zegny hoe to get familiar with something or somebody. Hoe makatahaka endriky raha raiky. Makatahaka endriky raha araiky. Fa izy eo zegny tsara ataonao ny positivité zegny amin'ny raha positif zegny. Amin'ny fotoananao reraka igny ilaina zegny fanaovanao ny relaxation. Zay zegny méditation. Mipetraka amin'ny toerana raiky zegny anao mirelax zegny anao. Aminanao mirelax io zegny tsara zegny ampidiranao ilay programme. Karaha ohatra ataony amin'ny JavaScript ambany izy. Iny le ambany. Anao zegny mitandregny programme. Na koa hoe amin'ny laponia zegny ambany hoe misy feon-dranomasina zegny. Ary zay mihitsy le ilaigna tsaboinao amin'ny fotoana io. Aminanao mipetraka na ambony seza na hoe amin'ny rafika. Juste anao mitandregny ilay afodinao masonao dia misintony rivotra anao amin'olonao dia aboaka amin'ny vava. Misintony rivotro amin'olona aboaka amin'ny vava. Atao mafimafy zegny izy koa fa moatra ny indroa famparegny. Fa matetiky zegny ny raha tsaboinao impito zegny iraisiny subconscient. Araka ny raha fahazavantsika azy. Le subconscient zegny amin'ny partie ilay tsitsilonana amin'ny saintsika zegny. Izy tsaboinao impito zegny ohatra hoe izy ka tsaboinao impito zegny zegny dia komasy milamina zegny saigninao mahay ty atory fo zegny anao. Fa na tsaboinao eo amin'izay zegny mandiniky mifocus zegny anao hoe amin'ny raha tsara. Afodinao masonao volana mandiniky zegny anao amin'ny raha raiky tsara. Ohatra izy eo fo zegny ino zegny raha tsara nandalo tamin'ny fiaignanao. Juste mandiniky anao amin'ny raha tsara nandalo tamin'ny fiaignanao dia lasa automatique zegny mipody zegny ilay énergienao. Satria ivatinanao mipetraka io zegny tsy mahay magnavaka ny raha fa lasa ndraiky raha mbaloavy. Fa ny raha eny izy io ty fo zegny. Ohatra anao zao ty zegny izy ka anao miziody zegny mandinika anao nimaly tamin'olo na tamin'ny ziokonao zandrinao na madaminao na olo tamin'ny fiarahamoniny nisy taminao tao zegny automatique anao miziody zegny lasa meloko ndraiky koa anao. Satria nagnino karaha zay zegny ilay amin'ny subconscient zegny amin'ny raha niany fo zegny. Donc zegny afaka amin'izay anao niany zao ty juste mandiniky raha tsara nandalo tamin'ny fiaignanao dia lasa automatique faly anao. Amin'ny fotoana anao faly igny zegny mipody ilay énergie. Mipody ilay angovo zegny. Azonao? Ok, ça va. Mbalo zegny sy fa zay mizika ty. Dia rehefa mipody zegny énergienao eo tsara zegny izy tohizanao elaela zegny. Plus que anao zegny mifantoko mifocus mifantoko zegny anao amin'ny raha tsara dininao zegny plus que vatinanao zegny misentir raha io. Ary plus que raha zanaranao ivatinanao io zegny lasa zatra zegny le vatinanao amin'ilay raha zegny. Misy fotoana zegny anao eo zegny na anao mandeha na anao miasa tsy mikorana amin'olo lasa automatique tafomoenao mandiniky raha io. Donc zegny ilaigna zegny fitohizanao mandiniky ilay raha. Afaka izy tsaboinao manomboka amina 2 minutes, afaka anao mitsabo anaty 5 minutes. Ilay fotoana hitanao mampalaky anao fo zegny. Afaka zegny tsaboinao ampatina répétition dia miala zegny ilay stressinao zegny. Zay zegny voalohany méditation zegny.
za mitsabo vitsy olo mitsabo fa plus que anao mitsabo izy zegny mahay misôkatra zegny opportunité nao miala zegny stress jiaby le maregny velogno zegny anao zay zegny voalohany. Ny faharoa zegny faharoa tandregna anao ny faharoa zegny ny fitandregnesana hira anao zegny afaka misafidy azovy zegny hira tianao fa izy io zegny mila safidinao amilay positif amin'ny raha koragn'ny hira igny amilay positif zegny azadigna fa hira volako misy émotion mety ho inconscient zegny anao hira fangaro émotion zegny ça fait en fotoanandreo mamorogny hira zegny reo mihira mampiasa la vibration azonao de lasa automatique anao mitandregny zegny lasa antrana la vibration koa zegny anao raha ohatra ka le raha zegny négatif mahazo vibration négatif anao raha ohatra ka le hira zegny positif mahazo vibration positif zegny anao fa matetika nanao tamin'ny 2020 zegny teo zegny naharo ny stress karakory anao mba tanaty stress ta fotoana za tanatinay nitry coronavirus somary tanaty stress be zegny za fa nanomboky teo zegny za nahity méthode araiky ty mitandregny motivational speaker donc fa mety maregny raha mandehandeha moramora zegny anao mbadibadika ato izy zegny zay motivational speaker io lababy zegny ery Tony Robbins ery Les Brown Wesley Virgin maro be zegny ery amin'ny motivational speaker ary izy ka anao zegny izy ka mangala ologno amin'ny zao ty mizahaza amin'ny vidéo ty zegny mety mandiniky zegny anao karaha fa vitiko nga io possible tsara za fa vitanao satria tondra tikitiky za amin'ny fotoana za mitondra tikitiky igny zegny matetiky zegny za mitandregny motivational speaker ty zegny maro zegny zegny olo magnotany za alala ino raha tandregnesanao zegny satria raha zegny amin'ny anglais za mitandregny raha zegny mangala olo misy mivolagna hoe za fa aviniaraka anao satria zegny ino noho ny faregnesan'ny raha anglais zegny zegny tazao olo hoe za fa aviniaraka taminao za fa aviniaraka taminao nisy nahontany ino magnaraka andrasanao zay sa za mivolagna hoe mianatra vola za mivolagna hoe motivational speaker zegny magnitsanao amin'ny tanjomanao satria plus que anao mitandregny raha zay zegny miaritra amizay la vibration nao azonao la vibration volagno toy miaritra zegny la vibration nao tagnano raha zegny anao ary izy nazavainy jimrone plus que ny olo dina magnodidiny fiaignananao zegny ho lasa fatsotany olo ababy io zegny anao ke za zegny lasa fatsotany olo ababy fitandregnesako zay za nanomboky tamin'ny 2020 za mitandregny jeudi 2023 tonga itsy izy azody manoro hevitranao koa amin'ny raha zay zegny fôtony i raha zegny efa mitsaboiko ary raha zegny hitako powerful zegny ary raha zegny hitako tegna savaza jusqu'à aujourd'hui ndraikindraiky anao zao ty mety mahita za mitondra tikitiky amin'ny tamatavo zegny azagaga anao izy ka maregny za fo mitandregny raha zegny satria zay zegny mampianatra voly azonao magnitsanao amin'ny tanjognanao nao misy tanjona misy tanjona zala fa tsara zegny ary zay mitandregnesako tamin'ny Eric Thomas ataova ambonimbony ndraiky tanjognanao volagniny ia zegny nampianarana azy le za ataova ambonimbony ndraiky tanjognanao plus que i raha zegny ataonao ambony tanjognanao zegny mahay choqué zegny anao mahay choqué mondenao intérieur agny azadigny fa misy ny monde intérieur ary misy ny monde extérieur le monde intérieur anao zegny le micréer la richesse fa tsy monde extérieur anao izy le monde intérieur avagnaty agny avagnaty miboty velany plus que anao zegny mitandregny le motivational speaker zegny miakatra énerginao ohatra ataoko zegny tamin'iza voalohany tsy nahay satria za misy émotion be zegny aminahy ary za tsy nahay tamin'ny fotoana zay fa za nianatra hoe ino
foana ny emotional intelligent. Ny émotion zegny mizara roe koa. Misy amin'ny négatif, misy koa zegny amin'ny positif zegny. Raha ohatra ka anao zegny merigny amin'ny émotion négatif zegny, mitombo fo stressinao e, miakatra fo stressinao. Tsy fe le raha émotion mandeha automatique. Izy igny avy eo amizay zegny, izy ka alignenao amin'ny positif amizay zegny miakatra émotion anao, miakatra vibration anao, magnano action zegny anao avy eo amin'ny farany. Donc zegny magnetigna anao trano zegny za saketo hoe raha jiaby io zegny possible. Raha jiaby io possible fa anao zegny mila magnodidigny le tontolo iainana zegny environnement zegny. Zay zegny antony mahatonga za mampanganao hoe ambelom-pambanigo zegny lien makasiky ny motivational speaker aby zay zegny. Izy io zegny kitianao mangataka izy de izy ka anao tsy robot zegny anao mamaly hoe aminaty robot de azonao zegny le lien. Fa raha ohatra zegny anao tia anatra vola mampiakatra le vibration ambonimbony ndraiky satria zay volagny izy le high energy high income. Tsy zaza raiky mitsabo zay fa olo jiaby magneran-tany. High energy high income. High energy high income. Zay zay. Raha ohatra ka ambony zegny le énerginao de hiakatra koa zegny raha amin'ny tandresa zegny izy le agnazavaiza aminao ambadika amin'ny tseny scriptor anao afaka mianatra izy amin'ny discipline zegny na soa hoe zafa zegny misy zaza koa zegny io amin'ny ambany zegny efa mianatra raha zay zegny ataoko fa raha jiaby possible anao zao ty possible mampiakatra énerginao zegny anao de tsy aboption farany de tanteraka zegny nofinofinao na hoe nitrinao zegny na tanjony tianao hitakary tsy aregny reraka loatra eky zegny anao tapitra vidéotsika izy volagno zegny ambadika eo mbola misy vidéo ambadika zegny misy vidéo tandrignesa zegny izy fa agnampy fiaignanao bebe kokoa zegny. Izy ka mbola tsy abonné zegny anao agnatin'ny chaîne YouTube ty azadigna zegny miabonné avy eo azadigna zegny miactiver notification nao fotony atsigatony mbola mizara. Next time again. Bye bye.